Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yasaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yasaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yasaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yawzeu baw-awr dzoeqdzaq mr-eu Kalizaq-euq yawqjir garkawv mae. Yaqmiqzaq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awq. Khaqdzerzaq hawr-eu yaqmiqzaq nyiq ghaq luf, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu Miqyaer-euq dawq-euq uqmov yajawr mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 9 hawr-eu 11, yawhuiq 2 yawnyir 9 hawr-eu 11 lafkhoer hawsher. Aqjeq mirnae yajawr ta laer aernar, Yeqsur-aq, huiqdui dui-eu uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae aqyawf-anr huiqdui dui-eu tsawrmyanr bif-awr, gordui dui gar ciqnuir-euq mae. Mqmir hawr-eu mir-o keuvni pawqtsuif dawqtawvluf pawqdmq dmq-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ciqhuiq taef-a. Aqda Miqyaer khanqsaer javni, Yeqsur Kali Sanqpaq mae laer maeqluf khar tsof-eu gur taef-a. Nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq saflar paw khaqdzerzaq hawr-eu yaqmiqzaq tiqkawv mae. Maqbeugar. Jan-eu jeq tiqkawv, saflar khawf tiqkawv mae. Miqzaq-euq saflar tiqjeq, khaqdzerzaq-euq saflar tiqjeq laer maqbeugar. Jan-eu jeq khawf, miqzaq jan-eu tiqjeq, khaqdzerzaq deuq jan-eu tiqjeq laer maqbeugar. Shiqshaq jir paw khaqdzerzaq miqzaq laer beugar nae maqngeur lawnmr-aq, saflar paw tafler-eu jeq-aq, yawqjeq navluf tiqkawv mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq yaqmiqzaq maqaer, khaqdzerzaq maqaer, Yeqsur-euq lafkhoer jeqbir of-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 17, yawhuiq 8 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, aqdui aqyawf-euq zaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq jeqbir of-eu tsawrhaq ma. Miqyaer nae Kali-anr bif-eu laer laeqhmq taq-euq jeqbir khawf, aqdui ghae Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui khawf Kali naeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr tiqkawv lof-aer daq nar, aqdui khawf aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer ya taef-a. Mq khoertav jav-eu mirkhanq-anr aqdui khawf Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya uvlanr ni, Miqyaer nae aqdui-anr Kali naeq-aer bi ghofdaef lar-euq mae. Miqyaer nae aqdui-anr Yeqsur Kali-euq lafkhoer bimawr laf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer, anr-eu maqaer jircoer ni huiq-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-anr aqkar kayir keuvni aqmyanluf bisiq bimawr-eu gharduq, Miqyaer khoerlof-aer mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Nawmaf laejae-awr mr-eu baqdanae ya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bif-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Nawmaf mr-eu shar-eu baqdanae ya-eu maqngeur-a. Mr-awr shar-awr nae ya-eu ngeur lawnmr-aq, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, khanqsaer jaev khar ya mae. Nymq-mr aqdui kharngeur-eu lof-aer Miqyaer nae aqdui-anr baetaq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrnya ni, aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer baetaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoermirnae, Yurdav tsawrhaq khawr-eu Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqaer, yaqkhav khawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq maqaer, khaqdzerzaq khawr-eu yaqmiqzaq maqaer, tiqpawf-iq maqpar beu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu jan-eu tsawrhaq deuq-aq tiqkawv mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali-euq tsawrhaq mirnae Aqbyaqhaq-euq zaq laer sawr nya-eu mirnae, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq jeqbir ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, shiqshaq jir paw aer lef nar, khaqdzerzaq miqzaq taf-aer aryaq artiv gordzaeq mae. Aerkhawf, saflar paw taf-eu jeq-aq, miqzaq khawf, khaqdzerzaq deuq lof-aer Yeqsur Kali-euq uqmov dawrcoeni jawr-awr, daef-eu saflar yaya-eu tiqkawv lof-aer ya-awr, tiqkawv lof-aer diqni yadaef yajawr ler-eu taefmae. Aqli pyeuf-eu khawf, Kali-anr maqjan nar, mq khoertav maqpar yale-a siq. Aqbur pyeuf-eu khawf, Kali-anr jan nar, mq khoertav-anr yale mae. Teumirnae jan-eu jeq lafkhoer nar, aqli aqbur laer maqbeugar-a. Aqli aqbur khawf, daef-eu saflar tiq lar anr-eu taefmae. Jan-eu mirnae mq khoertav-anr yale-eu taefmae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 7 khawr-eu 8, yawhuiq 7 yawnyir 7 khawr-eu 8 lafkhoer aer-eu, Shar-awq, shar nar ya taef-a. Pov-awq, pov nar mawr taef-a laer aer-eu mae. Aqli pyeuf-eu mirnae maqshar khawf ya, maqpov khawf mawr taef-a laer Miqyaer maqaer-a. Aqbur pyeuf-eu mirnae maqshar nar maqya, yashar mae laer aqbur-anr taef-aer maqaer taq-a. Aqli aqbur khawf, saflar paw nar, tiqtiv-anr jawr-awr, tiqkawv lof-aer huiq-eu mae. Shiqshaq jir paw yawdaef daefdzaq-eu paw, aqli aqbur-euq laftav jawr-awr, aqbur aqli-euq lafov laer taqnyir-awr, yawzeu baw-eu lafkhoer, ghoer ghoer gaq gaq-aer yadaef-eu heu taefmae. Heu lafkhoer daefluf jawrluf ngae, aqli maqaer, aqbur maqaer, Miqyaer-anr yapov mawr mae. Teumirnae Miqyaer aer-eu, Pov-eu tsawrhaq mawr, shar-eu tsawrhaq ya mae. Larghov-anr khof-awq. Khof-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq larghov pannaeq laf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, shar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer bif taef-a. Pov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf povmawr nyani Miqyaer cawba taef-a. Larghov-anr khov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr khawf, Miqyaer pannaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 8 yawnyir 13, yawhuiq 8 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar gaq-awr, ngaq-anr laejae-awr pov-eu deuq ngaq-anr povmawr mae. Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar smrmuiq bimuiq lar-awr, aqyawfmaf-euq nymr-anr pyurshuir myawqganq bibyan lar ma. Ngaq-euq aerdawq narhaq geuf-eu tsawrhaq laqkhaq ya caer taef-a. Yawqnan navluf ngaq-euq nymr larghov-anr jawr-awr, ngaq-euq nymr ghovkhaeq-anr lof-eu tsawrhaq laqkhaq ya caer taef-a. Ngaq-anr mawr-eu tsawrhaq daef-eu saflar mawr-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr nuikhanr shir taef-a. Ngaq-anr maqmawr-euq tsawrhaq yawqhar yawqha lavshaq taef-a. Ngaq-anr khar byae-eu tsawrhaq shir-eu jeq-anr gaq-eu tsawrhaq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, Kali-euq uqduq pyeuf-eu garkawv maqaer, nawmaf bi ghov shaw mawf mir-a laer aer-eu mae. Yaqmiqzaq maqtsaq maqdawr-eu jeq-euq uqmov khawf yajawr-eu laer maqngeur-a. Yawzeu yabaw-a laer Jarlif-anr aer-eu-aq, hawpir-eu uqmov jawrlar-eu laer aermawf-eu mae. Jarlif lafkhoer baoq aryaq laer aer-eu-aq, ya-awr ymq gar aermawf-eu mae. Erbav aqjox-aer laeq-ir banq-ir-euq nga laer aernar, Miqyaer khawr-eu aqyawf-euq khaqdzerzaq-euq aryaq-anr khanqdzeur-euq mae. Tiq, tiqjeq-aq, Miqyaer nae dawq bif-eu maqnarhaq-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, heulof-aer mr-eu tsaq nga lor laer khaqdzerzaq-anr khawf maqnarhaq ni mr-euq baqdanae yawlaeq laer mawrlar-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, arbawr khoerbawr khawmuiq duidui-awr, arsiq khawf kuir duidui paq-aer ghae gar Erbav mawr ngae, arsiq teu pyav-awr jaq-awr yasiq tsawrganr anrlar mar-iq, maqgar duidui nga teubeu laer noeq-eu mirnae, arsiq arcuiv pyav-awr jaq haw-eu mae. Aqyawf taef-aer jaq-awr maqghaq ni, aqyawf-euq khaqdzerzaq ghaq-anr khawf bif mirnaeq-awr nae parbi jaq-eu mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-eu gar yamawr-eu ma. Erbav nae puiq-eu iqbax mr-euq mrlaeq-euq mirnae, yaqmiqzaq yawqghaq navluf-anr coeq-eu mae. Aqjox-aer coeq-awr aqjox-aer deuqlar taq laer aernar, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16-anr khawrsher. Miqyaer Erbav-anr aernaeq-eu, Aqnyir piluf ngae maqaer, aqnyir ciq ngae maqaer, nawr yamr-eu shaqzanq heunav maqtser shaqzanq nafdzaeqlarni ngar janr ma. Nawr khoernav nav-aer yashaq khawf, nawr nawq-euq khaqdzerzaq-anr aqmyanluf nuikhanr jav taef-a. Teu uqtaf, nawr aqmyanluf nawq-euq khaqdzerzaq uvlanr-eu uqmov yajawr taef-a laer, Miqyaer erbav-anr aernaeq-euq mae. Nuikhanr jav taef-a laer aer-eu Heqbyaer-euq dawq-aq, uvtaeq uvkaq taq-awr nyaeftaeq taq-euq ghaqler mawf-eu laer aermawf-eu mae. Yaqmiqzaq teu-aq, yawqha geufmawf-eu jeq khaqdzerzaq-anr aqjox-aer cawqpyawr-awr, gheupyawv nya paq-aer ghae nga laer laejae-eu mae. Miqyaer Aqdaq-anr Erbav-euq uqduq bigeuf-awr bi uvlanr-eu aryaq baoq bif-eu khaqdzerzaq deuq-anr biftaq-euq mae. Miqyaer naeq-aer maqtsof caf taq-euq yaqmiqzaq khaqdzerzaq-euq uqmov jawr-eu nuikhanr maqshir-a. Khaqdzerzaq khawf, yawqha-euq nuikhanr geuf-awr, yaqmiqzaq-anr khaeq-eu tsawrhaq pyeuf-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, miqsawr yoyaq yawqjir-euq sarjax-aq, tiq, maqpar lar nya-eu sarjax jav mae. Nyiq, aqdui khawr-eu Miqyaer dur-eu mae. Smr, sarjax heu Miqyaer nae bae-awr taqhuiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, miqsawr yoyaq yawkaq maqpar lar nya-eu sarjax heu-aq, Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 21, 24, yawhuiq 2 yawnyir 21, 24 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqbur ghaq-anr bae-eu laer ghae ngae, khaqdzerzaq ghaq-anr bi yufkhav byov lef-awr, khaqdzerzaq ghaq yufkhav luf ngae, khaqdzerzaq-euq baerjaev kanq tiq kanq ngawqkhaeq-awr yurdov-awr, yurdov-euq markhaeq maqbi danrni, marbyawf maqbi bawni, byaghar shaqjir khoer aqyawf yawoer lof-aer parbi myawqtawf ler khof-eu mae. Baerjaev khoerkanq nae yaqmiqzaq tiq ghaq-anr parbae-awr, khaqdzerzaq khoerghaq jawrgar sheuqghae naeq-eu mae. Khaqdzerzaq ghaq aqyawf-euq maeqshi sheuqtaq lef-eu yaqmiqzaq tiq ghaq-anr yamawr ngae aer-eu, Arsaq saqlar ngae-aq, ngaq-euq shaqyoeq-anr nae dovle-euq shaqyoeq, ngaq-euq shaqjir-anr nae dovle-euq shaqjir, ngaq-anr durdur daefdaef durler-eu ngaq-euq arjeuq tiq ghaq dovle-euq nga. Aqkar nar, ngar aqyawf-anr yaqmiqzaq laer kur ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq khaqdzerzaq-anr nae dovle-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Aqjeq aqjox-aer ghae-eu nga laer aernar, Miqyaer yaqmiqzaq ghaq-anr bae ngae, khaqdzerzaq ghaq-euq baerjaev yurdov-awr, aqjeq mirnae bae-euq nga. Aqkuir-euq shaqyoeq nae aqjeq ghae-eu maqbae. Aqlaf-euq shaqyoeq nae aqjeq ghae-eu maqbae. Uqduq-euq shaqyoeq nae aqjeq ghae-eu laer maqbae ni, nuima dawqpae jav-eu baerjaev nae bae-eu nga laer sharnoeq nar, aqkuir-euq shaqyoeq nae bae nar, lafov yajawr. Aqlaf-euq shaqyoeq nae bae-euq nar, yaqkhav yageuf. Uqduq-euq shaqyoeq nae bae-euq nar, khaqdzerzaq-euq khoertav yajawr-eu mae. Teumirnae, arsaer tsaq-eu nuigaq taf-eu nuima-euq dawqpae jav-eu shaqyoeq nae bae-euq mae. Khaqdzerzaq miqzaq-anr bigaq, miqzaq khaqdzerzaq-anr gaqnya ni, khaqdzerzaq-euq nuima-anr taf-eu shaqyoeq yurdov-awr bae-euq mae. Teumirnae, tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-awr miqzaq khaqdzerzaq-anr maqtaqnyir, khaqdzerzaq miqzaq-anr maqtaqnyir ni, ghoer-eu gaq-eu jeq bihuiq-awr, tiq ghaq tirghaq ghoer ghoer gaq gaq-aer bidaef bijawr-awr, muiq-eu yawqjir biteq-eu gharduq laer baetaq-euq mae. Teubaqda nae, miqzaq ghaq aqnyir ciq-eu nar-eu teunavni shaq-awr ya ciq-eu khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr nuikhanr aqmyanluf jav mae laer aer-eu mae. Teumirnae, heu-aq, maqpar lar nya-eu sarjax mae. Nyiq jeq jeq, aqdui khawr-eu Miqyaer dur-eu mae. Aqjox-aer dur ta. Aqdui janlar ngae, aqyawf kharjav-eu jeq aqdui-anr biflaf-awr, aqdui aqyawf-anr anaeq-eu ma. Smr jeq tiqjeq, sarjax heu Miqyaer nae bae-awr taqhuiq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 6, yawhuiq 19 yawnyir 6-anr hawsher. Heu-aq, Miqyaer nae aertaq-euq sarjax pyeuf mae. Sheuqdanq dzaqtaf ghaq-euq tsawrhaq khoerguv-aq, nyiq ghaq maqpar ngeur mae. Tiqsiq tiqshaq taef mae. Teumirnae, Miqyaer nae yurjoer-euq gar tsawrhaq maqya lav ghawq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, yurtaf yurjoer-euq taf nar, nyiq ghaq khawf, tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-eu mae laer aer-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, khaqdzerzaq yawqha-euq aqda aqma-anr ghawq-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer yataf yagawf-awr, tiqsiq tiqshaq taef-aer yapyeuf lar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dawqmaeq sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 17, yawhuiq 17 yawnyir 17-anr hawsher. Tiq ghaq-anr tiq ghaq of-eu taefmae. Sanqpaq deuq khawf, miqzaq ghawqmya ghaq maqya sheuq-a. Khoerlof-aer mr nar, aqyawf Sanqpaq Miqyaer-anr ghawq-ir taef-a. Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq deuq khawf, miqzaq tiq ghaq taef-aer baw-eu tsawrhaq yageuf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq sanqtiq tiq har maqya bi ya-a. Iqbax taqhar maqya bi ya-a. Noeqdanr doe-awr yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu gar yawluiv luiv-aer mrnya-eu, daqyan-anr yawmuiq paq-aer khanya-eu, aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq, aqcawq iqbax taqhar maqya ni miqzaq tiq ghaq taef-aer baw-eu yageuf mae. Teuuqtaf, yawqha-euq zaqdeuq khawf, Kali-anr jan-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Zaqdeuq khawf, aerdawq maqnarhaq ni, aqdzawq argan gan-eu zaqdeuq maqya bipyeuf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, yawqha-euq miqzaq yawzaq yawkaq maqngeur-aer, aqcawq-euq miqzaq yawzaq naeq-aer yuftaf-eu-aq, banq-eu mur-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 16, 18, 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 16, 18 lafkhoer hawsher, byacaevni aertaq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, miqzaq yawzaq yuftaf jawrtaf-eu-aq, tsaq-awr muiq-eu Miqyaer nae bif-eu gaq-eu jeq hawr-eu jan-eu jeq byanlar-euq lafsawq tiqjeq pyeuf mae. Ngaq jeq tiqjeq, gaq-eu jeq lafkhoer nae miqzaq yawzaq yawkaq taef-aer bi ymq taf-eu laer Miqyaer nae baetaq-euq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr lavcawv lavcawv-aer bi ymq laeq luf mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 4, yawhuiq 13 yawnyir 4-anr tiqpov hawsher, Miqyaer aq jov-aer aertaq-euq nga. Sheuqdanq dzaqtaf-eu jeq-anr tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yataq huiq-awr, miqzaq yawzaq yawkaq tiq ghaq tirghaq sarjax ya-iq mae. Yurtaf yurdzoer ghaq-euq khawf, sarjax maqyif ni maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu-awr, aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer yarkhaq dar taef-a. Kof jeq tiqjeq, teumirnae teulof-aer maqya bipyeuf larni, miqzaq yawzaq yawkaq tiq ghaq tirghaq gaq-eu lafkhoer byawq gha bar gha-awq. Miqzaq yawzaq yawkaq tiq ghaq tirghaq gaq-eu lafkhoer byawq gha bar gha-eu jeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu tiqjeq pyeuf mae. Murjur jur-eu jeq jav-eu mirnae, maqmuiq-eu jeq maqbi dovlarni, aqli deuq khawf yawqghaq navluf miqzaq baw-eu tsaq-awr, aqbur deuq khawf yawqghaq navluf khaqdzerzaq baw-eu tsaq mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqjeq mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.